Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Yari na ang NYGC Kalingawan Time. Dali na, malingaw-lingaw na kita. Hello! Maayong adlaw mga ka-NYGC! Sa aton mga kanaysyaga, mga pinalangga nga mga amigo kag mga amiga. Kamusta na kamo? Welcome na sa aton nga programa, NYGC Kalingawan Time. Ako naman si Papa Mel. Kag syempre, upod sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Kami ang nagahatag sa inyo sa mga drama, upod ang aton nga mga masahista, nga mga dramatista. Wow! Sa sining nga adlaw, ang aton nga NYGC Kalingawan Time, magapabati sa inyo sang una namon nga mga jokes. Oo, una namon nga mga jokes nga gin-record gamit pa ang N70 nga cellphone. AMR pa ni ang format pro kabay pa nga bisan amo sini ang audio makalingaw kag makapakadlaw man sa inyo. Nabatian nyo naman ni guro nga mga jokes ang iban, base ang iban bag-o man sa inyo palamatin-an. Antis ang tanan, nagapasalamat gid ko sa aton nga mga subscribers, padayon nga naga-share sang aton nga YouTube channel, kag padayon nga naga-subscribe sa aton nga mga drama diri sa NYGC Blind Drama. Sa ngalan sang aton nga mga kaupdanan, Romel T. Pineda, Kuya Hil Andan, Peter Gabrina, kag Rayjan Domingo. Upod man ang aton yung mga Naisyaga supporters sa NYGC. Ari na ang aton yung mga jokes. Lingaw-lingaw lang. Dali mo? Ay, hamak mo, tay. Dito ko sa eskwelahan nagalin. Ote, nga nagadali-dali ka, Gid? Kay man, tay, ako lang gid ang nakasabat sa pamangkot ni ma'am. Ano? Oo, tay. Ako lang gid ang nakasabat sa pamangkot ni ma'am. Oo nga. Ano gid pamangkot ni Ma'am Haw? Na ikaw lang gid anak ang nakasabat? Hambal ni ma'am, tay. Sino wala sa amin? Tihambal ko. Ma'am, ako. Sa isa ka baryo, may isa ka bata nga ginakahadlukan. Tungod ini nga bata, sa tagsa nga maghambal, sang isa ka ngalan, sang ila kasilingan, ukon sang bisan sino nga tao, nagakalamatay. Kag ini ang ginakahadlukan sang iya pamilya, mismo sang iya mga ginikanan. Sang hinali lang, naghambal ang bata. Mama. Pagligad sang pila ka oras, wala gid madugayan na patay ang iya iloy. Samtang ang iya amay, nagalibog ang ulo, kaysa hindi madugay, kaysa hindi mahibalan nga tion, mahambal gid ang tinaga nga papa, ukon ang ngalan san iya amay, kag ini, iya gid ginakabalakan kag ginakahadlukan, kay basi siya man ang masunod nga mapatay. Apang nag-abot gid ang tion, isa sa do ka bes, nahambal gid sang bata ang tinaga. Papa! Wala matatluhan ka oras, napatay ang ila tupad balay. Oy, pre, nagano ka ni man? Gapamati ko drama, pre. Kay balaan mo, kanami isang hearing aid nga nabakal ko. Mabilib ka sapon, pre, kay man latest yung hearing aid ang nabakal ko. Katunog-tunog ayos ang palamatinan ko, pre, kag bisan ang tingog na sang serom-serom kag mga ido. Porte ka atag-atag, pre. Ay, tuod ka, pre. Pila bakal mo? Kagapon lang, upod kami sang bata ko. Nay? Ano, anak? Tuod na yung ginahambal nila nga first love never die. Ay, sus, anak, nagapatig ko sila sa first love never die. Nga, anayaw? Lantawag las tatay mo. First love ko na. Doas ka subong, buhi man siya ng animalistic, ya? Apo, wala na kita siyang mahimo.
wala na si nanay mo. Temprano pa nagpaalam siya mo, si nanay mo ako. Ganang tanan na obligasyon ni nanay mo sa ako na ina. Sa imo na lola? Oo, ako nang matungod siyang obligasyon ni nanay mo sa imo. Ay, kung amo lola, sa imo naman ko gali madede. Chay, mabakal ko. Ano ang baklon mo? Ay, Chay, may scotch tape ka mo da nga tagpisoson? Ay, may araman? Tagpila, ha? Di, ano nang ginapangukay mo da? Di, ginapangitalan ko Nga, anong ginapangita mo, ha? Ginapangita ko lang ang marriage contract, di. Nga, di, how? Wala lang man, Nantawan ko lang kung saan no expiration, Manmeg, kung sa padako-dako lang ilong. Meg? Dako itong ilong niloloko mo. Uy, gamigaw? Hamak mo, Ang ilong niloloko, Meg. Daw balde ka dako. Ay, wala. Nasa ilong ni Lolo, kuya. Uy, ngahaw. Ang ilong ni Lolo, kuya, daw drum tiya kadako. Ati, wala kamutanan si Lolo ko eh. Uy, nga preyaw? Kay man ang ilong ni Lolo ko ya? Nga pre, anong ilong ni Lolo mo? Ipos lang kamo ha. Hinayan nyo lang tingog nyo. Nga preyaw? Basi isikmatin ni Lolo. Way ka mo kabalo nga rita sulod sa ilong ni Lolo ko subong. Ano? Anong natabo sa imo? Tay, ginrape ko, tay. Ano? Ginrape ka? Oo, tay. Sa din? Sa eskwelahan, tay. Sa library. Ano? Ginrape ka sa library? Hindi bala kadamo sa mga estudyante, dira? Kadamo sa tao, dira, nga wala ka nagsinggit? Tay, hindi ko pwede makasinggit. Naahaw? Kaya may nakasulat. Anong nakasulat? Kwan, tay. Silent, please. Bye. Hindi na siguro ako magdugay. Ang akon asawa, Ari ako, lab. Si Junior, Ari ko, tay. Ang akon kamanghuran niya, anak, Ari ko, tay. Ari ka mo ditanan? Sino galing nagabantay siyang siyanggi? Big. Ano, Meg? Anong ginalain sang politiko kag na, sir? Ay, sos. Siyempre na lang ang kinalain nila nga, duwa. Ano, Meg? Ang snatcher, mga anay, kag magdalagan. Ang politiko yan, Meg? Ay, siyempre, madalagan anay, kag mga wat. Oh? Ay, mamangkot na ko pala sa imo. Ay, ano, nana? Mamangkot na ko sa imo, tay. Ano gani na, tay, ang tawag kon ang menstruation sa isa ka babae? Ano na siya gani, tay? Nablang magkarigla sila, tay? Ang tawag sina anak, period. Ay, gali kay. Kung magkarigla galing babae, ang tawag sina, period. Di, tay? Unang agi naman niya magkarigla. Ate, question mark na ya. Ikaw ba si Mr. Lightoy? Oo, doktor. Ako na si Mr. Lightoy. Ako na may problema. Ano ba ang imo nga problema? Ako, natingala lang, doktor. Ay ako, taon kanon, akon oo, kanon man. Ako kaon mais, akon oo, mais man. Ako kaon mani, akon oo, mani man. Ako kaon hotdog, akon oo, hotdog man.
Ano mayo, bulong pala sa ako, doktor. Ako na ko ayo. Amo ni Mr. Lightoy. Amo ni himuon mo. Kaon ka oo, para imo oo, gid. Ha, wapi ah. Han, sugiri ako sa matuod. Sugiri ako. Anuhan? Anong gusto mo mahibalaan? Matuod ba lang hambal ang ibang sakon? Nangitsura ko manodong karbaw. Ano? Han, sugiran ko ikasang matuod. Basta, ipangako mo nga, hindi mo ko pagsungayon, ha? Isa kahubog nga lalaki ang nakasugata sang isa ka matambok nga babae nga may ginakugos nga tutoy. Meg, tila ng bakal mo sang baboy mo man. Hoy, to, hubog ka na gidyan, no? Hindi niya baboy yung inadala ko. Hindi niya baboy yung inakugos ko, kundi tutoy. Day, hipos ka ganida, ha? Hindi ya ikaw ginaistorya ko. Ang tutoy mo, ha? Uy, anak! Ano natapos mo? Nga nagahibi ka? Tay! Nga nagahibi ka? Oo, manghod mo, nagahibi man. Wala di, tay. Nakapasar ko sa test. Ano? Ay, nakapasar ka sa test? Mayo! O di nga nagahibi ka, gid. Habi mo ba anak? Ang iban ganida kung nakapasar sa test, grabing kalipay. Nga ikaw, nga grabing hibi, ang hilibion mo. Wala di, tay. Nga anak, ano ang klase isang test ang napasaran mo, ha? Pregnancy test. Ha? Kadugay naman sa inyo sang nubyo mo. Naaway pa ka mo nagpakasal, ha? Ay, kabalo ka, amiga. Hindi magpasagot ang iya pamilya. Ha? Sino sa pamilya niya? Si mama niya o kung si papa niya? Ang asawa niya, ha? Sulod lang. Aba, anong kinahanglan na tol? Dok, mangkot lang ko tani si mo. Hindi pala ikaw tong pasyente ko sang nagligad lang at uwig? Na dumduman sa paka? Oo, Dok. Ako to. Oy, ano taning kinahanglan naton? Dok, may pamangkot lang ko bala tani si mo. Ay, nga man? Dok, pamangkot lang ko si mo kung pwede na ako makapaligo. Ha! Ha! Oy, Meg, mayo kay ate ka? Oo, Meg. Man, Meg, may sugit ko si mo, ha? Kung sa pagamay-gamay lang tatay, Meg, gamay gitong tatay ko, ya? Uy, nga, Migaw. Hamak mo, Meg, ha? Ang tatay ko, ya, Meg, kung magpaligo to, ya, sa labador to, ya, nagasulod kung magpaligo. Ay, sus, wala na sa sakon, Meg, eh. Kay man, ang tatay ko, ya, sa kabo to yan nagasulod kung magpaligo. Uy, Meg, uy, anong ginahibi mo? Oo man. Si tatay ko, buligin niya na ospital. Uy, nga, anong natabo kay tatay mo, ha? Nahulog sa tino-tino. Ha? Ano? Hello, babe. Babe. Good eve. Babe, sadiin ka subo. Are, babe, sa balay. Ay, matulog na. Apuyabi ako kayo, babe, eh. Ay, kaluoy na siyang palangga ko. Lapyo, gid gali. Oo, babe. Kapoy, gid ako katama. Damulog na gid ko. Dumapiyong na mata ko. Ay, sige ah. Ay, ikaw ya, babe. Sa diin ka subong. Ako? Oo, diin ka.
bala sa warehouse, babe. Nagalantaw sa imo. Ha? Ay, abaw, kapisan sang anak ko ba? Oo, tay. Nagatuon gi kuya. Para bala makapasar ko, aw. Abaw, di, mayo anak. Pero tay, nagiligban gid ko. Anong inapaligban mo, anak? Ginapaligban ko giday kung anong insakto nga spelling sa success. Ano na siya, tay? Isa lang ka S o kung dua ka S? Ah, success, no? Oo, tay. Nagalibog ang ulo ko. Kung isa lang na siya ka S o kung dua ka S. Ah, himuan na lang na anak 3 para sigurado. Ha? Sunod lang. Mayo kay ari na kamo. Oo, doktor. Ipatawag mo na kami kuno ni Mrs. Oo. Kay may maayo ako kag malain nga ibalita sa inyo. Amo bala, Dok? Sige. Anong gusto mo nga unahon ko? Ang maayo nga balita o kunang malain? Unaha lang, Dok, ang maayo nga balita. Ate, wala problema. Kay ang maayo nga balita, nagabusong na si Mrs. mo. Ano, Dok? Nagabusong na si Mrs.? Oh, yes! Yes, Dok! Daddy na ako! Daddy na gid ako! Sa kadugay nga panahon nga wala kami sa anak ni Mrs. Subong, makaanak na gid man kami. Yes, Daddy na gid ako. Diyan na kagali, Dok. Ano gali ang malain nga balita? Ang malain nga balita, kay baog ka. Ha? Hoy, Meg. Anong ginapangasubo mo man? Ay, Meg. Nainit ko to sa balay. Uy, nga aman. Hamak mo, ha? Ang amon niya sudan. Taaga, manok. Uy. Saod to, manok. Ano? Sagat, manok. Te, ano karon? Ay, Meg, dugay daw iti ng baho ko. Ay, sus, Meg. Hindi niya problema, May ara na sa solusyon. Ha? Anong himuon ko, Meg? Amo niyo, kaon ka iti para daw manok naman ang baho mo. Ay, ha? Uy, Meg, nag-ano ka di? Nag-kurukanta, Meg, Hello, sister. Daw, inspired kami, gaw. Kay Meg, nabilib lang ko kay Lola ko, Nga, ano si Lola mo, aw? Hamak mo, 120 na ang edad ni Lola ko, Meg. Pero nagapanag-ubas ang 2 kabaldi nga tubig. Baw, grabe ba? Perde na sa Lola, kuya. Manang Lola, kuya. 150 anyos ng edad, pero nagapanaka, kaya lubis Lola ko. Bulagan niyo ko. Si Lola. Oy, nano si Lola mo? Oo, man. Dalawa natin sa ospital. Ay, tigulang nagiguro si Lola mo, basi nagamasakit na? Basta bulagan niyo lang, kuya, kasi Lola ko. Ay, gali. Pila ng edad ni Lola mo, aw? 200. Ate, wala na. Wala na. 200 na galing edad ni Lola mo. Daloon pa sa ospital? Daloon ta galing sa ospital. Wow! Nano si Lola mo? Nagpapa. Ha? Ay, abo. Lo? Ay, dali di belanay. Lo? Apo, iduhol di gani anang ulnola ko, kayo daw mangihi na gid ko. Dali lang, Lo. Ay, ginalutuan ko pa sang linugaw mo. Nakita nyo ng salakyan, no? Tiyan, Bel? Ato blam ako? Hindi bala, iyan na isang manggaranon nga tao? Hindi, Bela. Yan yung isang politiko. Palagpat lang kamo. Uy, Aldrin? Nga nakasiling kasi na. Iya bala niya isang manggaranon nga tao? Hindi, iyagin niya isang politiko, Palagpat ka mga duwa. Hindi niya isang manggaranon o kung sino nga politiko, Iyan ni Father sa lakyano. Uy, nga nakasiling ka man sina? Woman? Wala ka mo sinakakita sa ngalan si Likodo?
Safari. Hindi na yan ni Father. Safari. Ay, anak. Pasensya na kamo ha. Kay itlog lang gidanay ngaton sa mga sudan. Okay lang na, tay, ah. Oo man, tay. Wala man na problema sa amon. Ano tanabi kay kapigado, gid. Sige na, makaon na kita. Ay, kaluoy sa akon mga anak. Itlog lang gid ang sudan. Tay, itlog mo, tay. Imo lang na anak ah. Wala problema niya sa akon. Isan gamay lang niyang akon, okay lang na di. Tay, itlog mo tayo. May sudan pa ko di ah. Imo lang na gani. Tay, itlog mo, tay. Nagalidit. Ha? Anak, ay natabo sa imo? Nay, ginrape ko na yun. Ano? Ginrape ka? Sa diin? Dito na yun, sa unahan. Dira sa unhan, hindi bala? Kadamo siyang pamalay dira? Nga wala ka nagsinggit? Kay ginarape ka na? Nay, kita ko nang gabi na, makahuluya. Toto! Nay? Kuha to gana nang damog sila ni Soon mo nineng, kay pakaunon ta ng baboy ta ho? Oo, taya. Sang araw na siya sa balay ni Soon niya nining? Oy, hala, Soon Toto, ari ka? Oo, Soon nining, ginasugo ko ni tatay. Hala, nagatuon na gali? Oo, Soon Toto, nagatuon di Kuya Mayo. Kaya makatapos ko ng high school, nursing ko ng kuhaon ko nga kurso. Amo na hambal ni tatay. Imo isuon, Toto. Ano yung galing ginpakuha ni tatay mo sa imo? Ha, ako? Damog lang ginpakuha sa akong tatay. Ha, Hala, amiga. Nakita mo ina ho? Sa din, amiga. Oto ho, sa unan. Ang lalaki nga na. Nagapalapit diri. Siguro, hagaro niya ikaw mabayli. Amiga, hindi ko yung siya, ya. Hi, miss. Pwede ko balay kang mahagad niya magbayli? Hindi ko yung siya mo, ya. Kima, nang imo tsura, daw, karbaw. Oh, ano? Hindi ko sa akong magbayli kay tsura ko daw, karbaw? Miss, ikaw ganingin pili ko. Kaya ang baho mo daw, turugban. Man, Meg, kung sa padamo-damo lang brief. Ano, Meg? Mas damo gito yung brief, kuya mo. Hamak mo, Meg, ah. Ang brief ko, isa sa aga, isa sa udto, kag isa sa gabi. Ay, wala niya sa brief, kuya Meg. Nga, Meg, ah. Ang brief, kuya, isa sa aga, isa sa udto, isa sa hapon, kag isa sa gabi. Oy, sus. Wala, kamutanan sa ako ni. Uy nga, Migaw. Oo man. Pila kabilog ang brief mo yan, Migaw? Ang brief ko? 12. 12 kabilog? Uy, paano mo nagamiton man? Ay, sus, kasimple sina. Isa sa Enero, isa sa Pebrero, isa sa Abril, isa sa Mayo, isa sa Hunyo, isa sa Chicks ka? Chicks? Ida? 1.5 lang, boss. Guwapa ni. Taong lawas. Sexy, boss. Nag-estudyante. 1.5? Do, kamahal gid kinahaw. Wala na gid sa brato nga mas maayo pag di estudyante. Brato, boss. Nga mas maayo pag di estudyante. Ami ara, boss, Ariyo, 150 lang niya. Principal. Isa kadlaw, may nakita si Pugak nga isa ka botilya. Ginkuha niya ini. Kag hinali lang, may nagwa nga Jenny. Hala, may Jenny nga nagwa. Ano ang imo nga wish? Ha, Jenny, ang wish ko, gusto ko mangin gwapo. Gusto mo mangin gwapo? Buksan mo ang botilya. Ha? Tapos magwapo na ko? Hindi. Mabalik ko yan sa botilya.
anak? Anong inadali-dali mo? Tay! Ano? Nagbata ng baka naton, tay. Ay, tuod ka na? Oo, tay. Nagbata ng baka ta. Uy, di. Anong bata sa baka ta, anak? Ay, siyempre, tay, baka man eh. Abo, Lo? kaluya na kita akong kasama. Lo? Abo, kung mapatay na gani ako, Hindi ka magambal, Lo. hasta abo, kung mapatay na gani ako, hindi nyo may pagbaligyan 13 hektaryas nga duta sa likod sa balay, ha? Lo? Hindi ta man na pwede mabaligya, kaya hindi man nadaaton. Ay, sus, amo gani, na hindi mo na pagbaligya, kaya hindi na yaaton. Nyagin pasahan mo pakutos ang coach nga mo tuman? No, amigaw? May ara, anak ko na ya. Sang nagligad, may nagpasa na sinasakon. Ulihi ka na gani. Tuod ka? May ara ka na sina? Uy! Pati lang ko. Pasahiman ko, be. Pre? Ano, pre? Nakita mo ko kanina, pre? Nga, ano, pre? Ara ko nagasakay sa Elise sa helikopter. Ay, tuod ka, pre? Oo. Kagina, pre, mga alas 6:45 sa aga. Ara ko nagasakay sa Elise sa helikopter. Ay, wala ta ka makita, pre. Nga, pre, aw. Ano pagkakita ko sa imo sa Elise sa helikopter kaya nagalukdo ko sa bulldozer? Ha? Si Berting ang nagakaon sa isa ka restaurant. Namit kinang batsoy. Higop mo sa bawang. Kainit. Waiter! Sir? Anything? Init kayo, oy! Wa makamumingon nga init kayo inyong batsoy. Oo, Dok. Mapakonsulta ko sa imo. Abi, kay check-upon ko kung ano ginang ginabatyag mo. Mister, lala na ginang ginabatyag mo. Wala ka gid pala nakaagi nagpakonsulta? Ay, nagpakonsulta man, Dok, eh. Sa din? Sa akon man? Ay, hindi, Dok. Sa albularyo. Ano? Nagpati-pati ka sa albularyo? Kung nabi, Dok? Mister, hindi ka magpati sa mga albularyo. Mga manog-into, ina sila. Manog pata lang. Hindi ka magpati sa ginapanghambal nila. Mga butigo ng mga albularyo. Ay, tuod ka, Dok? Oo. Nga, ano naman ang itambal sa albularyo si Imuhaw? Kwan, Dok? Ang hambal sa albularyo, makadto ko na sa imo. Ha? Kung anugid na ng matabo sa operasyon, ikaw nang bahala sa atin mga anak, ha? Hindi ka magkabalaka. Hindi ka. Ako niya, nagapahanungdom na nga daan ako sa imo nga kung anugid man na matabo sa operasyon ngayon eh. Hindi mo gid pagpabayaan ang mga anak, ha? Hindi ka gani magkabalaka. Wala sa may matabo, Hindi ka. Operasyon eh. May matabo gid niya. Amo gani nga ginapandaman ko na ikaw adaan nga. Hindi mo gid pagpabayaan kay patumbayaan ang ating mga anak. Ay, Berting. Wala pa bala siyang may napatay sa tuli. Ha? Simple jokes. Apo, wari ka man. Lo, di palayas ko ni nanay sa balay. Banhaw? May ubra na ko bino mo. Ano? May ubra ka na? Di palayas ka pa? Ulo? Nga, ano ubra mo aw? Pasaway? Ay, ano niyang lamok niya man? Kita ay nagig na matulog ko. Dari pa nag-ubrang sa dulunggan ko. Paano ko ni karon makatulog? Ginahangkap ngit ko nga lamok ha. Ari mo ay, kidakpon na kabla. Ulti man, nadakpan ko giman ikaw. Ari ka na sa akong mga kamot. Ari mo ay,
Katulog ka man? Rita, natingala, di ko bala mo. Uy, nga mo namigaw. Nga buhok pa sa ulo, ginaya na matubo, ah. Alang-alang mo na matubo sa kuko. Gusto? Nay! Ano, anak? Makaon ako, Nay. Anong sudan ka da? Arang na, anak. May fried chicken ang apaboy. Simple jokes. Sana sa isa katindahan. Nong? Ano to? Nangkot lang ko tani. May load ka mo? Yara man. Pa-text Ben. Ari ito call. Tay! Bakal ko! Ano tani ito? May dulce ang mga tagpisoson. May ara man. Pagpila? Joy, bakal ko. Joy, bakal ko safeguard. Joy, bakal ko safeguard. Singkitin na to, kaya hindi nakabati. Joy, bakal ko safeguard. Ay! Lugay ko gani, ali kasingit-ingit sa ako na. Hindi ko yung bol. Nga! Ay, hindi nga simpad ang baklon mo. Smart control. Use continue in a sentence. Kahapon, ang dami nyo. Bakit ngayon? Ang continue. Use parachute in a sentence. Simple lang yan! Huwag kang malikot. Parachute. Bahaw ka alam gitsang bata ko ba? Nagatuon gido? Oo, tay, para magtaas ang grado ko. Pero manangkot ko bala mo, tay. Ano na, anak? Ano ganito yung spelling ng success? Kaya nagalibog ang ulo ko. Kung isa lang naka-S o kung dua ka-S. Success lak, no? Oo, tay. Nga, pinaka-S ang success tayaw. Isa ka-S o kung dua ka-S. Imo tatlo, para sigurado. Isa ka bata ang nagakanta-kanta, sangtang nagapaningit sang bayabas. Mahal kita, hindi ito bola. Talinali lang nagsabat ang kapre. Itlog ko na, hindi na bola. Ang kadlaw ag sinadya. Toto! Ano, tay? Kuya to gani anay tamog sila ni suon mo nining. Ate, oo, tayo. Para madamukan tayo maboy, ta. Ara na siya sa balay ni suon niya nining. Uy, nagatuon ka gali suon, Neneng? Oo, santo to. Kambal ni tatay. Kung makatapos ko na sa high school, nursing ko ng kuwaon ko nga kurso. Ay, imo igali suon to. Ano yan yung pakuha ni tatay mo sa imo? Akon? Damog lang yung pakuha sa ako ni tatay, ah. Ay, ta? Anong nga problema, maman? Kabalo ka, Choy. May ginpangaluyagan ko babae. O galing kayo sa kadugay na gid sa pagpangaluyag ko sa iya. Wala yung gid sa bata akong pagigugma. Abi mo, Choy, kadako na gid sa gasto ko sa iya. Pero wala yung yapon ako gin sabat. Ay, susto. Kung madamo na iya nga problema, lugusab la. Ano, Choy? Oo, lugusab lang babae ngina. Kadako na siyang gasto mo, hindi ka pa makabawi siya. Lugusab la, pati iya ako. Tigulang na ko iya.
expert ko sa mga amo na ang mga problema. Ati, sige, Choy, Taron sa gabi, lupuson kong babae ngina. Nga to, aw, sino nga babae nang naliyagan mo? Sino pa? Unig bata mo nga dalaga?